Тимбот пользуется авторитетом в обществе, с его мнением считаются и старейшины уважают его каждое слово, воспитывает сына и дочь, вкладывает в них лучшие качества и надеется, что когда-нибудь сын займет достойное место среди рода. Заурбек уже вырос, юноша то и дело просит родителей поскорее посвятить его в мужчины. Горячая кавказская кровь, горское воспитание рвутся на волю. Тимбот принимает решение созвать семейный совет и провести торжественную церемонию взросления. ديك ديخا حمد ديك ديخا ديك حمد ديك حمد يا بوخم وي بورخي خاين نسحبوا بوخ. В семейный совет входит старейшина рода из села Илмаз, дядя по матери Биберт, а также тетя и друзья Заурбека. Самое главное и основное испытание – это сложные вопросы, которые определят дальнейшую судьбу юноши. Накопленный жизненный опыт, наставления родителей должны помочь Заурбеку дать верный ответ. Юношу спрашивают, если бы ему пришлось спастись, но при этом украсть, какой бы вариант он выбрал. Обряд посвящения мужчины в старину проводили осенью, после сбора урожая. Традиция утратила свою актуальность в современном ингушском обществе, но работники Сунжского районного дома культуры решили напомнить о ее значимости, показать красоту ингушской культуры. В ДК функционирует школа адатов, которая призвана возрождать некогда забытые, но такие самобытные и красивые ингушские обычаи. Эту роль играет всего нашей работы, именно работе Дома культуры. И мы решили не привлекать никого именно своими силами. И вот чисто национально, на ингушском языке мы это мероприятие провели. Актеры на сцене стараются в полной мере передать важность традиции, но здесь главное не профессиональное мастерство. Как только юноша прошел все важные этапы, наступает самый ответственный, торжественный момент. زمن شو سيد ساج دسات درجة ويدي دبخاب يدني دتتا زمن شو سيد ساج ستا خندي عادتش صوتي هتياتي يوغش هنا دتس جنة دنيا خنديرش أخوي بقى بوتسم دايز بيش ناخه تيجش دي شون بوخ لخا ستيرو حدين ديا وحوت ددر. В богатом ингушском фольклоре много красивых и по-настоящему значимых для ингушей традиций. И одна из самых старинных – посвящение мужчины. Этот день для каждого молодого человека, которому исполнилось 15 лет, был особенным. Ему после официального вступления в ряды мужчин позволялось надевать ингушскую шапку и завязывать на талии ингушский национальный аксессуар – техкар. Это не только приобщение к мужским занятиям и ответственность. Юноша имел слово, мог участвовать в важных собраниях, сходах, и его мнение также учитывали в обществе. قلنا وعشرة تيرها يترلير خميج أو ضاقة أيدي سوك أنكو уже типа из детской жизни, взрослую жизнь переходить лишь хули, значит, сохранить смысл. Армян цун горлалы, цун мыштху, цун гор схака водыш, ашхида, усто харбах бешам цун куагачер. Чё хоз традиции сохранить, чем больше интересуешь, сосевину, цуирли, постановка. Бергичич участвовать был молодежь, штилез больше чё. Сун чё хосет война молодежь хам. يو حدك دوتش حميت دوتش حنستحتوق وجه دهنا إز عادة دق دو خورة جتر ديك ده هنيالش دق عادة تجدق وينيق إخنا دستنا أخير جتر جواغ شولاتسن بوج عادة تير يق يخكر ياخر ويقام يق بيجش خان باتس يق يخكر يارخنت قام يق كرت وناوال ددس سو تسنك خاطرش تيلش حجج مال حق اللي فيرزاو تسون دادن خن ذكر تو مال دا إيتساي تخاطر زك تيلش تخاطر ثاني خوش خنت زمسك مال حق اللي هو مال بركتي تحي يتسنخ ايش خاطر ثاني اشت بقول والش خنق زمسك. Красоту ингушской традиции посвящения мужчины Юг Ехкар в своем романе «Из тьмы веков» описал классик ингушской литературы Идрис Базоркин. Культура народа всегда будет жить, существовать, когда есть люди, которые хотят помнить свою историю, гордятся своим происхождением и передают всю красоту ингушского фольклора подрастающему поколению. Такие постановки будут проводить чаще, уверены организаторы мероприятия. Рина Цичоева, Султан Магушков, Магаз 24.